ס'איז געווען א גרויסער קאמף, די אמעריקאנער אידן מיט ייווא בראש האבן געהאלטן אז דאס געהערט זיי, און אז מען האט עס געפונען דארף מען דאס אפגעבן, ווייל ייווא איז קיינמאל נישט געוועזן קיין מלוכה ארגאניזאציע, ס'איז געווען אלעמאל דאס וואס מען האט אויפגעקליבן פון אידן, און מען דארף דאס אפגעבן דארטן וואו ס'איז דער אינסטיטוט. אז איך בין געקומען קיין ניו יארק דעם צווייטן, דעם ערשטן מאל בין איך געקומען צוויי חדשים ארבעטן צו מאכן אזוי ווי ביי וויפיל מען קען אזוי ווי ביי זיי, אבער איך האב זיך געדארפט האלטן מיט דער ארדנונג וועלכע איז דא אין דער אין ביכער פאלאץ, דאס בין איך געקומען פון ביכער פאלאץ ניט פון דער נאציאנאלער ביבליאטעק, און דאס האט מיר אונטערגעשריבן לוקאשונעס. וויילע בולאוואס וואלט מיר קיינמאל ניט ארויסגעלאזן אויף צוויי וואכן אין ניו יארק, אויף צוויי חדשים אין ניו יארק. ס'איז בכלל געווען א נס. און איך האב אין לעבן קיינמאל ניט געטרוימט צו קומען קיין אמעריקע און זען ניו יארק. איך האב געטרוימט צו זען ווענעציע, צו זען פאריזש, אבער ניט ניו יארק. און אז איך בין געקומען, דאן בין איך געווען א גרויסער אנהענגער, און דאן אז מיר האט געוויזן דער געוועזענער דירעקטאר פון ביבליאטעק און דינה, דעם ווילנער צימער מיט די עטליכע זייטן וואס איז אפשר א המשך דא ביי אונז. איך בין געווען מיטן גאנצן הארצן אז נאר דא איז דאס דער ארט. דאן האב איך געהאלטן אז דאס דארף מען אלצדינג אפגעבן. דאס וואס געהערט ייווא, ס'איז דאך ניט נאר ייווא, ס'איז דא ביבליאטעקן וואס זענען ניט ייווא. מען דארף אפגעבן ייווא וואס געהערט ייווא, און דאס איבעריקע דארף מען אפגעבן אין דער ביבליאטעק פון ירושלימער אוניווערסיטעט. דא זענען ניטא קיין אידן, ווער וועט עס לייענען? אז איך בין געקומען דעם צווייטן מאל און איך בין געווען א גרויסער אנהאלטער דערפון און איך האב דא גרויסע שונאים געהאט פון דער דאמאלסדיגער קהילה, דאמאלסדיגע קהילה, ס'איז געווען אנדערע מענטשן ביי דער ביי דער מאכט ווי מען זאגט, און זיי האבן געהאלטן אז פארקערט אז מען דארף דא אלצדינג אויפלעבן אבער ס'איז אן אנדער דור און זיי האבן ניט ס'איז ביז היינט ניט אויפגעלעבט. מיט וועמען איז זענען געווען קעגן מיר אז איך האב געהאלטן צוזאמען מיטן אינסטיטוט אז איך האב זיך פארקויפט, אבער אז איך בין דאס איז געוועזן דעם ערשטן מאל און איינציגסטן אז איך בין געקומען אין 2002 האבן זיי געבעטן אז זיי וועלן אויפקלייבן דעם אקטיוו אז איך זאל דערציילן וואס האב איך געמאכט און ווי ס'איז דא און אלע האבן שוין מיר געקענט איך האב געארבעט צוויי חדשים. נו האב איך דערציילט און דאן האט מיר שיקל פישמאן געפרעגט איך האב אזוי געלעבט פון אנהייב אז איך בין געקומען. ווי האלט איך? ס'איז דא מעגליכקייטן? ווי קוק איך אויף מארגן? האב איך געזאגט, איר וועט זיין מיט מיר אומצופרידן, אבער איך וועל איך וויל קיין ליגנס ניט זאגן. איך בין היינט איבערצייגט אז מען קען דאס ניט מאכן און מען טאר דאס נישט מאכן. די ביכער זענען געווען אין די שטיבער און אין די הענט פון די מענטשן וואס זענען היינט אויף פאנאר. דאס איז זייער קולטור. דאס איז אן אנדענק פאר די מענטשן וואס האבן דא די קולטור אונטערגעהאלטן און וועלן עס קיינמאל ניט קענען האלטן. דאס דארף בלייבן דארטן וואו ס'איז געווען, אז די קומענדיקע דורות זאלן זיך קענען פארשטעלן ווי אין דער ארעמער ווילנע, אין א פראווינציעלער שטאט פון פוילן, האט געבליט. ס'איז געווען שטיל, קיינער האט ניט גערעדט, און דאן האב איך צוגעגעבן, נו, איצטער האב איך שונאים. האט שיקל געזאגט, פאר איבערצייגונג טאר מען ניט זיין קיין שונא. דו האסט מאטיווירט פארוואס דו ביסט דערמיט געקומען מיט דיין אידיש הארץ. אבער איך ווייס אז איך האב היינט אויך שונאים. אז די וואס זענען היינט אין ייווא האבן נישט קיין אהנונג וואס דא איז געוועזן, און דאס וואס מען דערציילט דערגייט ניט זיי. און איך צווייפל ניט אז ס'וועט נאך זיין ניט איינמאל, און וואס וועט זיין וועל איך שוין ניט זען. דער דירעקטאר פון דעם ארכיוו פון ליטווישן, וועלכער האט עס ניט סאנקציאנירט, האט געזאגט אויף מיר אז איך בין פאנאטיש. אבער דאס איז געווען דאן, איך האב געהאלטן מען דארף אפגעבן. אבער איך בין דערצו געקומען זיך איבערצייגנדיג אליין אז ס'איז ניטא ווער זאל זיך דערמיט פארנעמען און וועמען דאס אינטערעסירט, עס פלעגט זיין א יום טוב נאר אז איך האב פלעג מאכן אן אויסשטעלונג, דאן פלעגט מען קומען זיך איינקוקן, אבער היינט קענען זיי דאך דאס ניט לייענען און די יוגנט איז ניטא, די יוגנט וואס איז דא אינטערעסירט זיך ניט דערמיט און וועט זיך קיינמאל ניט אינטערעסירן, און דער קומענדיקער דור וועט זיך אוודאי ניט אינטערעסירן. דאס איז זייער ווייטאגדיק, אבער אזוי איז עס. און דערפאר הייסט דאס ביים אוצר פון אידיש.